Lai om khempeuh vantung pana kiasuk hi lo. Na nu le na pa pana piang. Na nu le na pa in ah thu mite ahi a, thuman thutak a deih manin ah mite muhdahna khempeuh, gohsiatna khempeuh zong thuak in ah Pasian adingah Jesu min hangin ah a nunnak kipia in ah a dingte tawh ama thuphate na hih manin ah Topa min thang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Note pen hih bangah vantung pana kiasuk hi lo in ah na nu le na pa panin ah Pentecost pa inn sungah piang in ah bangah om in ah tuni hih lai om suak hi. Kei pen Pasian hehpihna tawh Kawlram bup ah Pasian in bangci ngaihsun ka thei lo om in ah, ahi hangin ah tuni a pawlpi UPC member khempeuh ka muh tak ciangin ah Topa in hong pia ka tate hi cih pen ka lungsim om hi. Tuni ah Kawlram UPC tangthu laibu om leng J.L. Buai le UPC of Myanmar pen kikhen thei lo hi. Tidim hi zongin ah, Falam hi zongin ah, khamtung mi khempeuh, Kawlte lakah hi zongin ah, Karente lakah hi zongin ah, Suiterikan hi zongin ah, Tawngpai Chin Pi hi zongin ah, mi khempeuh Pasian hehpihna tawh UPC of Myanmar a om manin ah UPC member suak in ah thuman thutak a theite hi zaw hi. Halleluiah. Tua banah ka ngaihsut ciangin aw Topa a gen kham lukhu ci pen om takpi le pen ka lukhu pen sah mahmah inteh ci pen ngaihsun pahpah. Pasian hong pek takpi na le pen ka kham lukhu pen tam mahmah inteh. Ka khuh zaw kei le pen sa ko le zong pe pahpah ning ka ci pah. Halleluiah. Halleluiah. Bang hih khangnote na mangngilh ding ken deih lo hi. Khangnote mi masate na mangngilh leh thupha ngah dan kenteh. Bang hang hiam, Abraham, Isaac, Jacob ci pahpah zel hi, ci pen ngaihsun leng. Amahte hangin ah Israel mite in thupha ngah hi. A min pen dai thei lo hi. Bang hangah David kumpipa ci pen, Solomon, nang hangin a thupha kong pia ding hi lo, na pa hangin a thupha kong pia ding hi ci. A pa David hangin a thupha ngah hi. Hih lai thupha ngahte aw, na nu na pa hangin a thupha ngah hi teh. Halleluiah. Halleluiah. Na mangngilh loh ding kisam hi. Hih lai-ah PYA kikhoppi cina kihong samin siate tawh Indianapolis kimu in ah, siapi pa hong pai thei leh cin, hanciam ni ci-in ah, tuni ah ka tanu Linda in ah mawtaw hong hawlsak in ah, ka lawmnu Zingzing tawh hong pai thei ka hih manin ka lungdam mahmah hi. Halleluiah. Siasama in ah ka na le, siasama Linda ka na le mat ya pi bang. Halleluiah. Siama Linda pen ka tanu a neu zaw hi in ah, siama Ena pen note tampi zong thei inteh, amah pen, siama Linda zong pen Christian Life College California ah sang kah in ah, kum 4 sang kah khit ciangin ah Dallas Theological Seminary ah MTh hong in ah, New Testament ah. Tua khit ciangin ah Biblical Exegesis lamah MA hong la in ah, lai lam mah zong pen muanhuai mahmah ka tanu khat in ah, sepna le bawlna hi tampi tak, khamtung mite haksatna khempeuh, Dallas kiangah omte khempeuh amah a panpih manin ah tampi tak a sinpih hi ci dan hi. Tua in ah amah ta thum nei in, a tapa pen Peka ci in ah, Lalpek Liana, amah zim tete hi in ah, amah tun, amah engineering hi in ah, cement company ah sem hi, supervisor hi. Tua le ka lawmnu Sama Zingzing. A mel hoih mahmah hi, hong cisak zel lo. Ka pu aw, na lawmnu pen mel hoih lo hi na cihna la pen kei a tai mel mah hi ta hi ve, tua kei hoih, lawm hoih hi nawn lo hi ve. Siapi pa, na lawmnu mel hoih mahmah hi ni ciang, halleluiah, amen ci pahpah ding. Ka lawmnu hi, hong panpih mahmah. Hih zah ah putek ahi zah pen tangval dan a ka om theihna pen amah hang hi. Halleluiah. Amah tawh kei kiten manin ah amah zong a mel hoih zaw, amah tawh kei kiten manin kei zong tangval zaw ka hih dan. A nih a thupha ngah hi. Halleluiah. Tua leh pawlpi pen hih bangah i pai zel ding a, hih lai omte khempeuh Kawlram ah hong ciah kik ding lah kuaman sawm kenteh. Vantung kahsate pen leitung ah kuaman kumsuk kenteh ci dan hi. USA ah na om a, khanlawhna, leitung si le sa lam zong khanlawhna nei kei leh, leitung khempeuh va pai un, bangmah khanlawhna dang om lo. Hih sangah hoih zaw om lo. Hih sangah a su sung zong om lo. USA pen khat lam a hoih mahmah napi le khat lam pen a gilo mahmah gam. တကယ်ညစ်ပတ်တဲ့နိုင်ငံ hi mawk in ah, na kidop kei leh no zong tua lamah kihel thei. A hiang Topa in ah khamtung mite hih bangah bangzah takah hi a hong panpih hiam? Khat veivei pen U Van Kul a lawmnu pen USA hong pai in ah, Washington State lamah va pai ciangin ah, Renton ah Falam mite tawh, Khalkha mite kimu in ah, မင်းတို့ တန်းရှည်ကို လုံးဝမဆိုးချနဲ့။ တန်းရှည်ဆိုးလို့ မင်းတို့ဒီမှာရောက်တယ်မဟုတ်လား။ တန်းရှည်လုံးဝ သူမကောင်းတဲ့အကြောင်းမပြောနဲ့။ သူဆိုးလို့ မင်းတို့ဒီမှာရောက်တာဖြစ်တယ်။ သူသာမဆိုးဘူးဆိုတော့ ချင်းတွေက ဒီမှာရောက်ဖို့အကြောင်းမရှိဘူး။ အဲဒါကြောင့်မလို့ မချစ်သည့်တိုင်အောင် မဆိုးချနဲ့။ ပိုဆိုးပါစေလို့လည်း ဆုတောင်းပေးရမယ်။ ပိုဆိုးလာမှ များများပိုလာမှ ဟုတ်တယ်။ အခုကျတော့ နည်းနည်း ဇက်သွားတော့ သွားချင်တဲ့လူက ဟို မလေးရှားမှာ သောင်တင်နေတာ။ မလေးရှားကို မပိုင်ရှော့တော့နော်လို့ ချင်က ကြာကင်းဒီမော အမရှော့ဒီမချီပန် မလေးရှားကွန်ပျူတာလန် ဘင် ဟဲပီလို့ ချင်က အမ မန်စီယာ ထောင်းကဲရချင်က လာဝဲမမိုင်နာ တန်းရှည်ပန် ခတ်ဝေပန် ဟွန်းဆိုးပြန်ဟဲလား။ တန်းရှည် om kei leh pen a dang zong hong so pian hen la. Haksatna tampi tak ka om kal ah, hih lai-ah le Malaysia omte khempeuh zong hih lai-ah hong tung ziahziah hen la ci pen deih pian kai ve aw. A hiangah tua bangah amah a su, amah a kawng ci hang hi lo in ah, Pasian in Zomi khamtung mi a dingah Pasian geelna hi zaw hi. Halleluiah. Kawlram bup ah Buddhist gam ah om in ah, Tapidaw te pen mudah mahmah in ah, bangmah a khuizinna nei lo in ah, Tapidaw te in ah thu ngenngen in ah, a nungta Pasian aw, a nungta Pasian aw, hih bangah om hi in, hong panpih aw ci pen a thungetna khempeuh Topa in za in ah, Topa in ah a sisin hong bawl tak ciangin ah, tuni a khamtung mi Tulsa, Oklahoma a om Tidim mite pen Tidim khuapi sangin a mi tamzaw ta hi. Tonzang sangah tamzaw ta. Khalkha lam zong pen Khalkha sangah Indianapolis pen tamzaw ta. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah khangto dingah Pasian deihsakna om hi. Halleluiah. Hih lai tua bangah a omna na khangto kei leh pen vantung na kah nangawn zong khangto kei inteh. USA pen the land of opportunity. A khunzi a pi uh a omna gam hi. Nang hanciam nak leh, na kipiazawh nak leh, nang cusa a thoh nak leh pen hlawhcing lo cih pen om thei lo hi. Tua hi lo in ah, hih lai-ah house khin om sate om dan lai in ah, bangmah sem lo pipi in ah, nek dawn kham cih pen tua bangah om in ah, ka sei, hih lai-ah khamtung mi ka hi cih pen mangngilh, mizawngte ka hi zong mangngilh in ah, hih lai-ah cowboy dan a ka om cih dan a, cowboy taktak lai hi lo. Sakol tung la tung la siam tuan lo hi na. Tua dan a om nak leh pen hih lai pen manlang takin kesukna hi. Dallas ah mi 100 pawl om laitakin ah thuhilhna hong sam in ah, khamtung le hell pen gamla mahmah, a lampi zong ken thei lo hi ci. Khamtung panin ah hell pai nading pen a lampi om lo. Mawhna a cihte zong tua bangah golpi tak hi om lo. Khat veivei zu kham cih deng mahmah hi na. A hiangah USA pen ngezepi tawh kinai mahmah. Khala ngezepi le USA pen innkuan khat te hi lo in ah, ahi nang bangci hiam, neighbor, a vengte dan hi. Baih mahmah in ah lut thei. Na kidawm kei leh lut pahpah ding. Ka cih ciangin ah ama nuihza mahmah in ah, a hiang a tawpna kong pai ciangin ah, a pastor pan, Pu Bawi, na thugen pen man lua mahmah e. Khamtung le hell pen a lampi zong om lopi. Mawtaw ten la sa in ah, Mizo la sa in ah, Mizo la, Lalpa kan zui ngam lo va che, ringtuten an ti a, ti mi la. Tua pen la sa nuam in, Lalpa kan zui ngam lo va che, ti ciang siam in ah, a tawpna thei nawn lo. A tawpna pen ngaihsun ah, nangmah in kal mai rawh, a ti. Thupha omna pen thusia zong tam ahi ve. Thupha a tamna pen thusia zong tam hi. A hoihna a tamna pen a sia zong tampi tak om hi. Khangnote aw, kidawm un. Sabung tong in gen khin. Khangnote pen mailamah i mi i nam adingah i lam ente na hih ciangin ah, tuni a na omdan pen pawlpi a ding ahi zongin ah, mailam hi ding ahi zongin ah, mi le mi, minam le mual le dung a ding hi zongin ah, tuni a khangno pen mailamah makai hi ding in ahi ciangin ah, hih pen khangno conference ahi mah bangin ah, khangno khempeuh kha lamah kidim ding. Halleluiah. Thuman thutak lamah kim ding. Nuntakna lam zong kihoih ding. Tapidawte nuntakna pen mangngilh lo ding ahi. Tua hi kei leh, tua hi lo a, Indianapolis a khalkhate bang, "This is America. I will do whatever I want to do," na cih nak le pen, hih lai paikhia nading pen tam lua. Hell gam tun nading pen lampi tamtak om hi, highway. Hih lai-ah USA highway tampi tak mah bangin ah, hell lam pai nading highway tampi tak om lai hi ve. Na kidawm kei leh pen exit, exit na khial nak leh na lampi paipai zon kenteh. Halleluiah. Highway mawtaw dawl ciangin exit na khial nak leh pen na lampi masa pen hong tung ding haksa mahmah hi ve. Exit pen na mangngilh kei uh. Leitungah exit tam lua. Vantung gam pen pai ziahziah napi in ah, hih lai exit tam lua. Tua pen exit pen na khial khak leh nang ading pen ciah kik ding pen haksa mahmah ding hi ve. Halleluiah. Tu laitak pen khangnote in technology a khang mahmah in ah, thu a ngen tak ciang zong mobile pau tawh thu ngen hi ci ei. Topa aw, ka mawhna khempeuh hong delete sak aw, ci ve. A khit mi mahmah hi ve. Ka mawhna khempeuh hong delete sak aw ci pen mansa mahmah in ah. Ei Zo pau kilauh nawn lo hi ciang hong delete sak aw ci. Topa aw, nang kiangah om khempeuh hong download sak aw, ci pahpah hi. Delete a download pen siam mahmah napi in ah, tua a delete ding lah gen nawn kei teh. A download ding lah tua mah hi ve. Ngaihsun un. Tua hi ciang hih lai-ah tuni a khangno khawmpi a kei, putek pa hong pai ciangin ah, putekte na khangno kiang thugen pen haksa pian in, na bil lah pen thu dang lut zel in ah, hih lai-ah kei in a hih theih zahzah ka gen ka hih ciang zong, no na lungsim ah pen khangno lungsim om ciangin ah, putek pa pen tu khit di khit ka tu ti mahmah mah uh da. ကျွန်တော်တို့ ခေတ်သစ် IT ခေတ် ရောက်ပြီ။ IT ခေတ် le hell gam pen kinai mahmah hi. Na Facebook a vekpi in ah na khut sungah na koih pen na kidawm kei leh nang a dingah chin deih sangah a lauhuai zaw hi. Na theihna, Bill Gates in a tanu a tapa kum 14 tin mah peuhmah pen mobile phone pen kai zangsak lo ai ve. A hoih loh dan a man thei. Tuni a hih lai-ah leitungah tangval nungakte zong amah zi sa ci-in ah a kineite pen internet panah, wifi panah a kizom vivete hi. Itna taktak om lo. Thumanna zong om lo. Cihtakna zong om lo. Parcel, parcel. Lawmnu ding zong parcel hi ta hi. A lawmnu a ding zong a tutpih, a luppih, leitung a nuntakna a vekpi a omkhawm ding pen parcel. Parcel van dana parcel a puak mawk in. A va tun ciangin ah, a parcel hong sampa le a muh dan pen kimang lo ciangah, kei din hon kei ci pahpah zel in ah. I letthat ding zong pen kithat zo lo in ah, kei pen ni thum bang kei a tui cung nei kai ve. Malaysia ka naupa khat om in ah, a lawmnu zongsak in ah, a masa a lawmnu tawh kikhen in ah, a nihna zong si in ah, Leitak nu pen samsak in ah, Aibur nu pen. Amah a man en tak ciangah tangval sa in, a lawmpa ding pen. Na lungkim ding hiam ci-in ah, aw, ka ruat ko lai. A ṭha ko lai. Ka pale nih na natlak ahcun ka duh ko lai. Kawlpi pan ah Kuala Lumpur a tun tak ciangin ah, a lawmpa dingah pen vai dawh nai ve. Nang maw? Mang bang ta, nang maw? Na man na ka muh tawh kibang lo hi ven. Bang man pawh hiam ken thei nawn lo hi ve na. Nang maw? A ci ciangin ah, lisi pan ah ken thei nawn lo ding ci pah pai ve. Va muak le pen mah lawhcing lo hi dan ta hi ve. Tu dan ah a i omte pen hi zel i ciangin ah, citakna, thumanna kisam lua. Halleluiah. Halleluiah. Walking in the truth kisam lua. Hih pen, hih na thulu pen man taktak ahi ve. Tu laitak ah USA te en leng, kuamah biakinn khangnote pai nawn lo hi ven. Kei Europe ah va pai. Europe ah va pai in ah, Denmark, Norway, Germany, a vekpi in va pai in ah, khangno peuhmah pen kuamah biakinn om lo. A min ah pawlpi hi ci napi in ah, tapi, Christian cipi in ah, Jesu om lo. Kuamah Jesu pen thupi sa lo. A biakinn lah pen kum 600 bang, kum 900 bang hoih taktak ei. Zomite i lam zawh loh ding biakinn tampi tak om in, ahi hang a kikhawm ding om lo. A kikhawm ding pen, a kikhawmte pen nga, guk, 10, 10 hi leh pen tamsa pian. Tua te pen tekte, mi tekte mahmah hi ve. Numei hi leh pen 60, 80 bang, pasal hi leh pen 85, 90 bang. Khangnote in bang ci hiam cih leh, hihte pen a si ding ahi ciangin ah, sih ding pen lau in ah tua pa kikhawm hi ven ci pahpah hi. Ka thugen ding pen Sawltak a lian 11, a neu 26 hi. Kei thugen nai lo maw? Mizote in ah thu masa a cite pawl hi ven. Laibu na en leng, laibu peuhmah pen thu masa a ci ven aw hi. Laibu khempeuh ah Mizo ka, Mangte in preface ci ahi ve. Tua pen thu masa hi. A laibu taktak hi nai lo. Thu masa hi. Sawltak a lian 11, a neu 26 ah bang gen ci hiam cih leh, A neu 26 ah bang gen hiam cih leh, thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna mun in Antioch khua ahi hi. Thu um mite pen Khristian ci hi ci. Tapidaw khempeuh Khristian ci hi ci om lo. English ah pen disciples are called Christian. Tulai pa hih thu pen ka vei mahmah in ah, Khristian ka hi, Khristian ka hi ci napi in ah disciple hi lo ahi ve. ကျမ်းစာအတိုင်းဆိုရင်တော့ တပည့်တော်တို့သည် ခရစ်တော်နောက်လိုက်သောသူသည် ခရစ်ယာန်ခေါ်တယ်လို့ပြောတယ်။ ယုံကြည်သူတိုင်းက ခရစ်ယာန်ခေါ်တယ်လို့မပြောဘူး။ Thu um mite, halleluiah. Thu um mite cih pen nungzuite, tapidaw i cih pen Tedim pau ah tapidaw a cih pen bang pau hiam ken thei lo. Tedim pau hi lopi, tapidaw a cih pen Kawl pau pan ah a teikhia hi lel in ah, a khiatna zong om lo. Tapidaw hi mawk ahi ve. Ahi hang thu um mite pen Khristian ci hi. Tulaitak Khristian i cih pen biakna min khat ah ngaihsun in ah, Khristian na hi hiam cih leh Khristian ka hi, kei Khristian ka hi ci pahpah hi. Ahi hang Khristian cih quality taktak pen thu um mite mahmah Khristian ci hi. Tua laitakin ah Jerusalem biakinn ah Jehovah Pasian bia in ah, Pasian thu mahmah mang in ah, amah dawi biakte hi lo in ah, Buddha bada hi lo in ah, Hindute zong hi lo in ah, amah Judah Pasian ahi Jehovah a biakte hi. Ahi tuate pen by chance, Lai Siangtho en leng Khristiante hi cih pen om lo ahi ve. Jerusalem biakinn a zatte pawl pen Khristiante hi lo hi. Khristian i cih pen bang hang Khristian ci hiam cih pen nam li nam nga om in ah, tua pen tawm khat gen nuam in ah, ka thu masa sangah a tom zaw ding. Sau thei lo ahi ve. Point by point ahi ciangin a sau thei lo. Ka thu masa pen a lapa ta lapa om pahpah in ah a sau thei e. A hiang thupi ka sa mang hiam cih leh tangthu pen na mangngilh ding pen ken deih lo. Sago Day tu laitakah Tidim Northern Chin State ah district headquarter hi. Amah a sep ma in ah tampi tak district headquarter sem khin te pawl om in ah, tua pen mangngilh thei lo. Amah deih bangbang a sem thei lo. Tangthu en zel ding. A masate in bang sem hiam? A sep lo bang om hiam? Ken bang sem ding ka hiam cih pen amah tua pan ah amah teng khansa ngah hi ve. Tua bangmah in hih lai a pawlpi khempeuh in ah, ei zong tuni a khangnote ka hih ciangin ah, khangluite in bang sem, bang sem lo, kote in bang sem thei hiam, bang sem thei ka hiam cih pen ngaihsun ding kisam in ah, tua pen challenge hi ta hi ve. Tua pen challenge ahi kei leh pen nang tangthu pen thupi sa kei leh pen nang zong khangto kei inteh. Khantohna pen tangthu pan a khangto hi. Halleluiah. Tuni ah leitungah a om khempeuh tangthu pan hong piang hi. Gentehna in ah tun i ka makpa zong Dutiya Tamada hi. Vantung pan a kisuk hi lo. Tangthu pan a piang hi. Tangthu pan a piang in ah Pyidaungsu lai-ah Zomite in lema thu in, tua lema thu pen Pyidaungsu taktak hi zo lo, tu ciangah Pyidaungsu hi nai taktak lo ciangah, a hiang Aung San Suu Kyi hong kah tak ciangin ah Pyidaungsu a khunzi pen a ngah lote in kuate hiam cih pen a en ciangin ah Chin mite in ngah nai lo hi. Amah pen pilvang ahi ciangin ah Chin mite Pinlung sacho ah signatories te lakah thupha zathu khat bekbek a ngah lote om hiam cih ciangin ah khamtung mite in ngah nai lo. Tua ciangin ah ka makpa pen a pil hangin ah, a hoih hang hi lo in ah tangthu pan a piang hi. Tangthu pan hong piang in ah, kha ni ciangin ah nang Dutiya Tamada sem thei ding hiam a cih ciangin ah nung seihchat nang leh nung pia leh man sem hanciam ni a ci hi. Tuni ciang Pasian thupha pia in. Halleluiah. UPC te in Vice President of Myanmar cih pen na thungetna zong kihel lo hi ve. Thu, Topa aw, Kawlram bup UPC te lakah Dutiya Tamada nung pia leh ci-a thungente na om na? Om kei inteh maw, kei zong ngen lo. Thei vet lo kai ve. Ngen ding zong hi napi na ngen ding zong kei ka thei lo ci-a ngen vet lo kai ve. Leitung bup ah UPC te, Oneness Christian te lakah Dutiya Tamada pen gam khat bek zong om nai lo. Leitung bup ah om nai lo. America Christian tapidawte gam zong om nai lo. Tun a nai penpen pen Dutiya Tamada pen Mike Pence, Jesu min tawh a kituiphum khinsa hi. Tua bek mah. A dang hi kuamah om lo. Kawlram bup ah UPC Pentecostal pen Buddha bata nang hi napi in ah Pasian in hong tawisang in ah, Pasian thupha hong pia in ah tua Vice President hi ta hi. Halleluiah. Kei zong tua hangin ah Kawlte in hong kitap mahmah viak hi tu. Ka paina khempeuh ah VIP dan hong sesan lian hi. Pasian hehpihna hi. Sia Pang Mang pen tha ngah lua in ah, a paina khempeuh pen kei pen Vice President Phaya Cong Pastor ka hi ci pahpah zel a. Tua a gen tak ciang zong mite in zong zahtakna pia in ah, sia ba lopi le ba lopi ci pahpah in. Tua aman pen a genna pen kei hang hi lo in ah, Jesse pa hang in ah sia ba lopi le hong ci hi ci pah in. Tuni hih laite pen Jesu min hangin ah gupkhiatna a ngahte hi ei. Halleluiah. Amen. Nang na min tawh na ngah lo hi, ngah kei inteh. Jesu min tawh na ngah hi. Halleluiah. Jesu tawh in ah na mawhna sik sawpsak in ah, Jesu min hangin ah na mawhna maisak in ah gupkhiatna hong pia hi. Nangmah min hangin ah bang go deih hi zong, deih sawm hi zong na ngah lo ding a ve. Bangzah tak a deih leh zong amah le amah kikup thei lo ahi ve. Jesu min hang ahi zaw ahi. Halleluiah. Kawlram upa UPC te pen tawng khat pen a hazat mahmah hi. Amah pawlpi i khamtung mite lakah pawlpi liante pen amah mah kilawmsa in. UPC Vice President hi ci pen kilawmsa het lo. Ahi hang Pasian kilawmsa hi. Halleluiah. Ka biakinn zong bang pen Yangon ah pen Yutira Tamara Phaya Cawng ci mawk in ah. Tua laitak a Sama Mang a min pen lang nawn lo e, kithei nawn lo e. Dutiya Tamara Phaya Cawng ci tang in ah, Dutiya Tamara pen pastor hi dan hi ta hi pen. Bangmah hi lo pi in ah, kemero ba lo dile, ba lo pi em le, ci pahpah zel. Ba lo pi le. Bangmah lo a bu, lo i pio lai no. Kemero mi sin pi la, zi sin pi la. Tua pen ei zang hei lo thu hi zel hi ve. Tapidaw te mudah mahmah in Kawlgam ah. Minu Khrian hi. Minu Khrian hi. Lumu a yang zai le. မြန်မာပြည်မှာ လူမျိုးစုကိုးကွယ်တယ်၊ ဘာသာလည်း မကိုးကွယ်ဘဲနဲ့ တိုင်းရင်းသားလည်း ဖြစ်သေးတယ်၊ ခရစ်ယာန်လည်း ဖြစ်သေးတယ်။ အနောက်နိုင်ငံ နောက်လိုက်တော့သူ hong ci pahpah zel ve. Tu pen hong ci ngam nawn lo ei. Halleluiah. A deih lo taktakte zong UPC ci pen thei pahpah. Kawl biakna neite in a tua pen a min pen amah tua bang a bangzah takin kibang lo hiam pen amah thei tuan lo. Baptist zong thei lo, Presbyterian zong thei lo, Methodist zong thei tuan lo, Khristian ti pen thei. Tun pen UPC pen, UPC ci pen thei mahmah. Halleluiah. Halleluiah. UPC a khialna pen gen o, a ci pahpah zel hi ve. Lamang lai a gen le pen thei tuan nawn lo hi ciang a. Zu le pi le si pen minthang mahmah ta hi ve tu pen. Thu um mite pen tapi Khristiante hi ci. Khristian ci a khialna pen Khrist tawh a kibangte mite hi ci lai hi. Christ-like people. Khrist tawh a kibangte mi mahmah Khristian ti hi. Thu um mi khempeuh hi lo. Ahih leh tapidaw khempeuh hi lo. Biakna khempeuh hi lo. Jesu nungzuite mahmah Khristian ti. Halleluiah. Halleluiah. Disciples are called Christian. Pharisees are not called Christian. Sadducees are not called Christian. But only disciples of Jesus Christ are called Christian. Halleluiah. Halleluiah. No manggam a na om ciangin Manglai a zong gen pahpah ni ei dan. Na gam tuam pau zong Manglai pahpah zel in te. Halleluiah. Bang hang a Khristian ci hiam ci pen point om hi. Khatna pen Jesu Pasian ah a biate pen Khristiante ci. Halleluiah. Halleluiah. Those who are worship Jesus Christ as God are called Christian. Bang hang hiam cih leh amah Judah mi vivete hi na, tapidaw masate. Jehovah Pasian a tuam ah koih leh Jesu a biak pahpah leh Pasian nih koih hi ciangin amah pen si ding hi mai ve. Pasian khat sang a tamzaw pen bia thei lo ding. Ahi hang bang hang hiam Jesu a biak a cihte ngaihsut ciangin ah Jehovah Pasian biak, thuciam lui ah Pasian pen Jesu hi cih pen aman tel sinsen hi ciangin ah Jesu bia hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua Jesu a biakte pen Khristian a cihte hi zaw hi. Halleluiah. Tuni a Khristian a i cih hangin ah Jesu a biak lote pen Khristian hi lo hi. Jerusalem biakinn ah a kikhawmte zong Khristian hi lo hi, Khristian hi lo hi. Jehovah Pasian ka bia hi ti. Amah dawi biakte hi lo hi na. Jehovah Pasian ka bia hi ti napi na. Jehovah Pasian pen Jesu hi ti a theih lo manin ah a biakna zong pen a mawkna suak hi. Tua hi tu ute naute aw, na lungkia kei un. Jesu Pasian a biate mahmah in Khristian a ci Bible ah. Halleluiah. Tua mahmah Lai Siangtho Bible ci, Khristian ci pen i mu hi. Nihna, Jesu thu a mangte pen Khristiante ci. Jesu thu mang lo amah thu thu a hite pen Khristian ci thei lo pi. A siu i sung phetchet, Jesu in bang a thupi sa lo. Ecumenical Christian sung phetchet thupi sa lo. Jesu in amah thu mahmah thupi sa in. Ka thu zuite pen thupha ka pia ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Jesu thu a mang mite pen Khristiante ci. Tulai ah Khristian, Khristian. Europe ah ka pai. Italy ka pai ciangin ah Khrih ngah cih pen RC te hi mawk hi. Germany ka pai ciangin Khrih ngah cihte pen Lutherans te hi mawk. Jesu in mun nei lo. Denmark ka pai le tua bang, Norway ka pai le tua bangmah, France ka pai le tua bangmah, Anglican, English, England ka pai le Anglican te mah hi. Jesu a biate om lo. Amah minam biakna vive hi. RC pen Italy minamte ading hi. Lutherans pen Germany minamte ading hi. Anglican pen English mite ading hi. Presbyterian pen Welsh mite ading hi. Scot mite ading pen Baptist hi. Minam biakna vive hi na. Jesu thu mang tuan lo, minam biakna hi. Ahi a tuni a ka lungdamna pen Jesu thu a mang mite pen Khristian te hi. Halleluiah. Oh, halleluiah. Jesu thu mang lo a Khristian ti thei lo hi. Amah Khristian a cih hangin hong hi lo. Hi lo mahmah ei. Jesu lah bia lo. Jesu Pasian a bia lo. Jesu thu mang lo pen Khristian te ci lo hi. Thu um mite, disciples are called Christian. တပည့်တော်တို့သည် ခရစ်ယာန်ခေါ်တယ်တဲ့။ ယုံကြည်သူအားလုံး ခရစ်ယာန်ခေါ်တယ်လို့ မပြောဘူး။ Tu laitakin ah ei khamtung mite lakah thuman lo tampi tak om hi na. Hehpihna, hehpihna cih pen thupi sa mahmah hi na. Jesu sang hehpihna thupi sa zaw. Hehpihna a neipa thu gen nawn lo hi na. A hehpihna bek deih. Kua hehpihna hiam? Vok hehpihna maw, sakol hehpihna maw ci. Jesu hehpihna hi nang le, hehpihna a neipa pen i phat ding kisam hi. Halleluiah. Hehpihna a neipa pen thupi sa lo hi na, a hehpihna bek thupi sate, tua pen a khial hi pen a man thei lo e. A Lai Siangtho pan a khial hi. Singlamteh, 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 ci ci na. Singlamteh sungah a sipa lah bangmah thupi sa nawn lo. Zukpi se Pasian ti mawk hi na. Kei ko singlamteh thupi sa lo hi lo hi na. Singlamteh sang hi na. A tungah sipa thupi sa lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen a gen ciang na suailan om a ve. Hi ding e. Hi ding e ci pahpah hi. A yang a takte le Jesu mun nei nawn lo e. Jesu ci pen om nawn lo. Gupkhiatna, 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 ကယ်တင်ခြင်း, ကယ်တင်ခြင်း, ကယ်တင်ခြင်း. Ci ci na, ကယ်တင်ခြင်း hoihna pen gen gen a lunglut mahmah na. ကယ်တင်ရှင် pen thei tuan lo. ကယ်တင်ခြင်း bek thei na, ကယ်တင်ရှင် pen thei lo ahi ve. Pentecostal te aw, tuni a pen a thupi penpen Jesu hi. Halleluiah. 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 Jesu a om lo a Khristian om thei lo hi. Jesu biak lo ina Khristian om thei lo hi. Jesu thu mang lo ina Khristian om thei lo hi. Halleluiah. A tawpna pen Jesu mite, thu mite pen khat le khat a ki-itte pen Jesu nungzuite hi. Halleluiah. Halleluiah. Zomite aw, hih lai pawlpite zong kong en nuam hi. Khat le khat peuhmah kitawng peuhmah kei un. Jesu a gen mahmah na, itna tawh a nungta ding ka hi. Halleluiah. Halleluiah. Kimaisak ni. Ki-it ciat ni. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa gam i sepna pen itna kihel lo a bangmah sem thei lo. Khat le khat ki-eng leng, kitaih leng bangmah si thei lo. Pasian Jesu i deih nak le pen amah pen hong gumkhia pa ahi pi, ahi banah hong it mahmah pa hi. Amah in hong it mah bangin ah ei le ei zong ki-it ding pen Jesu ah thuciam thak a cih pen hi. Lai Siangtho sungah thuciam lui ah pen Ten Commandment ci-in ah commandment 10 om ahi. Lai Siangtho thak ah pen khat bek om hi. Love one to another as I loved you. Halleluiah. Pentecost te lakah khat veve pen itna, ki-itna, ki-it liamliamna pen tawmkhat kiamsuk dan. Kha lam zong kitawng pahpah. Lamtual ah zong kitaih pahpah. Tua dan hi lo. Pasian itna tawh ki-it ciat ni. Halleluiah. Halleluiah. Hih lai PUA te aw, itna pen a thupi penpen hi. Korin 13 na ngen neng. Kei vantung mite ahi zongin ah, theihna ahi zongin ah, upna ahi zongin ah, a vekpi in ka neih hang upna ka neih kei leh bangmah hi lo hi ci. Itna ka neih kei leh, itna pen thupipi pen hi. Itna tawh bang tawh kibang ciang teh, sa tawh kibang hi. Ci a tihte tawh kibang mahmah. Aksa zong, bawngsa zong, ngasa zong, ci a om kei leh pen lim het lo. Tua dan a i kamtuam pau zong, lamna zong, praise and worship zong, a vekpi in ah a thupi penpen pen itna tawh i sepkhawm leh thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen a chumoh. Khrih a chumoh pen chitchim mita hi. Halleluiah. Tua a chumoh om kei leh pen hai khat na hawm leh zong hai thum hawm kenteh. Pasian hehpihna i cih pen thupi lua ahi ciangin ah, tuni hih lai-ah Khristian a cihte pen number khatna Jesu a biakte hi. A nihna Jesu thu a mangte hi. A thumna khat le khat a ki-itte hi. A tawpna pen Jesu min a late in Jesu a ate hi. Halleluiah. Ama min deih lopi a vantung kah lo ding. Ama min mahmah i phat ding. Halleluiah. Jesu min thang ta hen. Jesu min thang ta hen. Jesu pawlpite, Khristiante pen, Khristian cihte in Jesu min pen a muanhuai zia, tha ngah zia, amah hehpihna hangin ah gupkhiatna i ngah dan thei in ah Jesu min gen loin om thei lo hi. Tua ciang khangno khempeuh, na nu na pate pen om nawn tak ciang no khangnote in Jesu min gen ding, Jesu min hang hangsan takin ding ding, Jesu min pen nisim ah i gen ding hi cih pen na tel ding hong kisam hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu a biate pen tapi Khristiante hi. Khristian a cihte pen thu mi khempeuh hi lo in ah, Jesu Pasian a biate le, Jesu thu a mangte le, Jesu min a late le, Jesu bangah a nungtate pen Khristiante hi cih pen hih lai thu ah tuni a kong gen nopna hi zaw hi. Halleluiah. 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 Who are the Christians? Who are the Christians? Denominations are not Christian. Who are the Christians? The Bible says the disciples are called Christian. Hallelujah. Pharisees are not called Christian. Sadducees are not called Christian. But only disciples of Jesus Christ are called Christian. We are not only believers, we are disciples. Hallelujah, amen. Ko nungzuite ka hi, hallelujah. Tapidaw-te nungzuite, we are disciples. That's why disciples are called Christian. Topa thupha hong piasak ta hen.